Kole pē ke u fakamalumalu pē muʻa he ngaahi talamalu ʻo e fonua mo e tala fakatapu ʻoku faʻa faki atu pē mei he loki ni. Kae ʻatā mo kimautolu e houa ko eni ke fakahoko atu ai ʻa e polokalama ako Tohi Tapu fakauike pea mei he Siasi ʻAhofitu Tonga ʻAokalani. Pea ʻi heni ʻiate kimautolu ʻoku mau kau fakataha heni pea mo e faifekau Samisoni Lolo, pea pehē ki he ʻeletā Tēvita Maʻu. ʻOku mau fakafofongaʻi atu e fungavaka ʻo Leopote ke fakahoko atu ʻetau polokalama ako Tohi Tapu ʻo e uike ko eni. Talitali lelei ki he laumālie kotoa pē ʻoku tau kau fakataha he efiafi ni, mo kinautolu kotoa pē ʻoku nau angamaheni ʻaki e kau fakataha ʻi he loki ni, ʻi he ako folofola ʻoku fakahoko he uike kotoa pē. Pea fakatauange pē ko e ako ʻo e uike ko eni, ko ha ngaahi taumuʻa pe ko e sio foʻou ʻa ʻetau moʻui ki he ngāue ʻa e ʻEiki. Ko ia ʻi heʻene pehē, ʻoku ou kole pē muʻa ki he faifekau Samisoni Lolo ke ne kamata mai ʻa ʻetau ako folofola efiafi ʻo e houa ko eni ʻaki ha lotu. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻAfio, mau ʻoatu e fakafetaʻi kiate koe, he ko koe tokotaha pē ʻoku taau ke ke maʻu ʻemau fakaʻapaʻapa pea mo e fakafetaʻi, ʻEiki. Tuku pē ke langilangi ʻa e ʻAfiona ʻi he ako te mau fakahoko, ʻEiki, he houa ni. Mau kole kotoa eni he huafa ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 Fakamālō ki he lotu kuo fai, faifekau. Ko e fakakaukau ʻo e uike ni, ʻetau ako ki ai ʻoku pehē, ko e vahevahe ngāue fakamisinale ʻa e ʻOtua. Ko hono vahevahe ngāue fakamisinale ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻomi e fakakaukau ko eni kiate kitautolu ʻi he ʻaki ʻa e potu folofola ko eni, ko e tohi ʻa Sione vahe 13, veesi 34 pea mo e veesi 35, ʻa ia ʻoku pehē ʻa hono fakalea: ʻOku ou tuku ʻa e fekau foʻou kiate kimoutolu, koeʻuhi ke mou feʻofaʻaki, pea hangē ko ʻeku ʻofa kiate kimoutolu, ke mou feʻofaʻaki foki kiate kimoutolu. ʻI he meʻa ni, ʻe ʻilo ai ʻe he kakai kotoa pē ko ʻeku kau ākonga ʻa kimoutolu, ʻo kapau te mou feʻofaʻaki kiate kimoutolu. ʻOku ou loto pē ke u hanga ʻo tuku atu ʻa e faingamālie ki he faifekau. ʻE faifekau, ko e fakakaukau ʻoku ʻi ai e fakaʻamu ke ke hanga vahevahe mo kitautolu he efiafi ni ʻoku pehē ʻa hono fakalea: Ko e hā ʻa e ngaahi lēsoni ʻoku tau ako mei he founga talitali kakai ʻa ʻĒpalahame? Ko e hā ʻa e ngaahi lēsoni ʻoku tau ako mei he ngaahi founga talitali kakai ʻa ʻĒpalahame? Mālō. Mālō ʻaupito, Toni. Tuku pē muʻa ke u lau atu ʻa e toʻo mai foki e fehuʻi ko eni mei he tohi ko ia Sēnesi vahe 18, veesi ʻuluaki ki he 15, toki kātaki ʻo lau atu e toenga e veesi. Ka tuku kau lau atu pē ʻa e veesi ʻuluaki ki hono nima. ʻA ia ko e hā e meʻa naʻe fai ʻe ʻĒpalahame, pe ko e founga talitali kakai ena ʻa ʻĒpalahame, te tau ako mei ai ha lēsoni. Pea naʻe hā mai ʻa Sihova kiate ia ʻi he fonua ʻo Mamili, ʻi heʻene nofo ʻi he matapā ʻo e fale fehikitaki ʻi he pupuha ʻo e ʻaho. Pea hanga hake ʻe ia hono mata ʻo sio, pea vakai, ʻoku tutuʻu mai ʻa e tangata ʻe toko tolu kiate ia. Pea ʻi heʻene mamata ki ai naʻa ne lele mei he matapā ʻo e fale fehikitaki ke fakafetaulaki kiate kinautolu. Pea ne punou hifo ia ki he kelekele, ʻo ne pehē, Ko hoku ʻEiki, ko eni kapau kuo u maʻu ʻa e lelei ʻi ho ʻao, ʻofa ke ʻoua naʻa ke ʻalu mei hoʻo tamaioʻeiki. Tuku ke ʻomi ha vai siʻi, pea fufulu homou vaʻe, pea mou mālōlō ʻi he lolo ʻakau, pea te u ʻomi ha konga mā, pea fakafiemālie homou loto, pea hili ia te mou ʻalu. He ko ia kuo mou haʻu ai ki hoʻomou tamaioʻeiki. Pea naʻa nau pehē, Ke ke fai ʻo hangē ko hoʻo lea. Sai, te ke toki lau ʻe koe e toenga. Ka ko eni, ʻoku fie ʻomai pē fakakaukau ko eni mei he founga talitali kakai pe ko e hospitality, ko e ʻofa. Ē? He ko e hā e ʻuhinga ʻoku te fai ai ha faʻahinga foaki pehē? Ko e meʻaʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku fakafounga mai he taha kotoa pē. ʻOku ʻiloa foki e lolo ʻoku ui nautolu ko e fatafata māfana. Pea ko e taimi naʻa ku lau hifo eni pea u fakakaukau. Naʻa ko ʻEpalahame ko ē naʻe haʻu mei he lolo. He maʻu e faʻahinga fatafata māfana ko ē. He ko e ʻuluaki, naʻe ʻikai ke ne tatali ia ke haʻu ʻa e kau ʻaʻahi ko eni. Ko ʻete talitali kakai foki ʻoku kehekehe ʻete talitali ha taha naʻa te palaniʻi pea ʻamanaki te nau haʻu. Ka ko eni ko e muli. Naʻe fakafokifā. Pea ko ʻene tangutu ʻi he ʻaho ʻi he lotonga e laʻā, mālōlō. Ko e taimi ko ē ʻoku tau mālōlō ai, ʻoku ʻikai ko ha taimi ia te te fie fai ai ha faʻahinga ngāue pehē. Ka ko e taimi naʻe mālōlō ai he hoʻatā, naʻa ne vakai ki he tutuʻu mai ko eni. Pea ne lele. Naʻe pehē ʻe ha tokotaha ʻa e fakahoko e lea ko eni. You can give without love, but you cannot love without giving. Te ke lava pē koe ʻo fai ha foaki taʻe ʻofa. Ka he ʻikai te ke lava koe ʻo maʻu ʻa e ʻofa taʻe fai ha foaki. ʻA ia ko e faʻahinga foaki eni naʻe maʻu ko eni ʻe ʻEpalahame. Pea ko e lēsoni ko ē ke tau ako ai. ʻOua naʻa tau tatali ke toki kole mai ʻa e meʻa ʻoku fiemaʻu ʻe kinautolu ʻoku tau fetaulaki pea mo ia. Naʻa ne lele, naʻa ne tō punou, pea naʻa ne talaange ke ne hanga ʻo fufulu. He fonongaʻanga ʻo e efu. Pea nau mālōlō kae ʻalu ʻo fai mai ha meʻatokoni. ʻUluaki kamataʻi ia ʻe ʻEpalahame. Kehe eni ia mo haʻu pē ha niʻihi naʻa ke ʻosi ʻamanaki ki ai. Manatuʻi foki hono ui ʻa ʻEpalahame he vahe 12. Te ke hoko ko e tāpuaki, ʻe monūʻia ʻa e kakai kotoa pē. Ko e misiona eni naʻe ʻosi ʻilo pē ʻe ʻEpalahame. Pea ʻikai ke ngata ai, ʻa ia ko ʻene ngaahi fakafeangai. Pehē ʻe Hepelū 13 veesi 2, ʻoua naʻa ngalo ke fakaafe ʻa e kakai muli, he kuo fakaafe ai ʻe he niʻihi ʻa e kau ʻāngelo ʻi he taʻeʻilo. ʻOku ʻikai ke ke hanga koe ʻo ʻilo ʻa e tokotaha ko ē ʻoku fai ki ai hoʻo ʻofa, naʻa ko ha ʻāngelo ia. ʻA ia ko e ʻulungaanga ko ē ko e lēsoni eni. Pe naʻa te ʻamanaki ki ha taha, ha taha pē ko ē ʻoku haʻu, ʻuluaki initiate, kamata ʻe kita ʻa e fakaafe. Manatuʻi naʻe toe ʻalu, naʻe ʻikai ke ngata ai, ko e toe lēsoni eni ia ki he ngaahi uaifi. ʻIkai ngata heʻene fakaafeʻi nautolu, toe haʻu ia ki hono uaifi, talaange ke fai ke kuki. ʻIkai ke ʻilo ia, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha palani ia. ʻA ia ko e faʻahinga ʻulungaanga pē eni ia ʻo ʻEpalahame. Pehē ange mai ko e faʻahinga ʻulungaanga eni ʻe maʻu pē ia ʻe he taha kotoa pē. ʻOku ʻikai ko ʻetau toki sio pē ki ha taha ʻoku tau maheni mo ia, pea tau ʻalu ʻo fakaafeʻi ke haʻu. He ʻoku kehekehe, ka te sio ki hato kaungāmeʻa mo hato maheni, mo hato kakai, ʻoku pau ke te fai kita ē. ʻOku kehe ia mei heʻete sio ki ha sola mo ha muli. Naʻe fai ia ʻe ʻEpalahame. Ka ʻoku faingataʻa. Naʻe pehē ʻe Sīsū, taimi ko ē hoko ai ko ē fakamaau te ne fakamavahevaheʻi ʻa e sipi pea mei he kosi. ʻAlu ʻa kinautolu ko ē faʻitoomataʻu ke haʻu ē ʻa e fanga kosi ki hē. He naʻa ku fiekaia, naʻa mou foaki kiate au ʻa e mā. ʻA ia leva ko eni leva e fakakaukau, talaange ʻe Sīsū, ko hoʻomou fai eni ki ha taha ʻoku siʻi hifo ʻiate au, ko hoʻomou fai ia kiate au. Pea ʻoku ou tui ko e lēsoni mahuʻinga, ko e foaki ʻoku kamata ai ko e kiʻi meʻa siʻisiʻi. He ko e ʻulungaanga ʻofa ko eni ʻoku ne hanga ʻo foster, ʻoku ne hanga ʻo ʻoʻi ha vā. He ʻikai te ke lava koe ʻo maʻu ha vā mo ha taha, kae ʻoua leva pē kuo ke fai ha faʻahinga foaki, faʻahinga angalelei, faʻahinga angaʻofa. Pea ko e loloto ange ko ē hoʻomo feohi, ʻoku kau e meʻatokoni ia ai. Kau e meʻatokoni ia ai ʻi heʻene hanga ʻo ʻohi ha vā pea mo ha taha. Ke ke ʻilo lahi ange ki he tokotaha ko ia. Mahalo ko e kiʻi fakakaukau siʻisiʻi pē ia ʻoku ou fie ʻomi ai, ka ko e lēsoni mahuʻinga ʻoku ne hanga ʻo ʻomai kiate kitautolu. Mālō. Mālō ʻaupito, Faifekau. Tuku atu ki he ʻEletā, ʻe Tēvita. Ko e hā nai ha ngaahi founga te tau lava ai kitautolu, ko e kāingalotu, ʻo fakaleleiʻi ʻa e founga ʻetau tauhi vā pea mo e kakai ʻoku makehe pea meiate kitautolu? Mālō ʻaupito, ʻEletā, pea ʻoku ou tui pē ko e fakakaukau ia kuo kotofa pē mei he potu tohi tatau pē ne ngāueʻaki ʻe he tangataʻeiki faifekau. Ka kiate au, mei he veesi ʻuluaki pē ʻoku talanoa ko ē ki he hā mai ʻa Sihova kia ʻEpalahame, ʻoku ʻikai ko ha meʻa faingofua ke te ʻiloʻi e finangalo ʻo e ʻOtua, ka ʻoku fakafalala ia ʻi he tauhi hoto vā pea mo e ʻOtua, te te lava leva ʻo maʻu mei ai e ngaahi fakakaukau mahuʻinga ki he talitali kakai ko eni ʻoku talanoa ki ai ʻetau lēsoni ʻo e ʻaho ni. Pea ʻoku ou tui ko e fehuʻi foki ʻoku ʻomai, ko e hā e ngaahi founga te tau lava ai kitautolu ko e kāingalotu ke toe fakaleleiʻi e founga ʻoku tau ngāueʻaki ko ē heʻetau talitali kakai. Kae fakatatau pea mo e potu tohi ko eni, kiate au ʻuluaki ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻa e tuʻu e kāingalotu mo honau vā fakafoʻituitui pea mo e ʻOtua, ke nau ʻiloʻi ʻa e ui ko ē ʻoku ui ʻaki kinautolu. He kapau ʻoku mahuʻinga mālie kiate kitautolu hotau vā mo e ʻOtua, ʻe mahino leva kiate kitautolu hotau vā fakaetauhi kakai. ʻO hangē ko ia ʻoku talanoa ki ai e veesi. Sio ki he fotu mai ko eni ʻa e kau tangata. Ko e faʻahinga sio ko eni naʻe maʻu ʻe ʻEpalahame, ko e sio pē ia ʻa e tokotaha ʻoku vāofi mo e ʻOtua, ke ne ʻiloʻi ko e kakai ko eni ʻoku haʻu, ko e kakai ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ou tui ko e fakakaukau ia ʻoku ʻomi ko ē kiate kitautolu. He ʻikai ke tau lava tautolu ʻo sio, ʻoku ou tui naʻe tokolahi pē kakai ia naʻa nau sio ki he kau tangata. Ka naʻe ʻikai ke nau maʻu ʻe nautolu e foʻi mahino ko ē, sio ko ē naʻe maʻu ʻe ʻEpalahame ko ē, ʻa ia naʻe lele ai ki he kau tangata, ke fai hono talitali kinautolu. Pea ʻikai ke ngata ai, ko e lele ko eni ʻa ʻEpalahame, kapau te tau fakatokangaʻi ange, ko ʻEpalahame, ko e ʻulu ia ʻo e fāmili ko eni, pea ko e fuʻu fāmili ʻo ʻEpalahame, ko e fuʻu fāmili tokolahi. Pea ʻoku ou tui pē, ko e taimi lahi ʻoku tau fakakaukau kitautolu, tautefito ki he kāingalotu. Taimi lahi ko tautolu mātuʻa tangata ʻoku ʻikai ke tau kau tautolu he talitali kakai, tau pehē ko e talitali kakai ko e faʻahinga fatongia fakaefaʻē pē nai. Ka ki he tuʻunga ko ē ʻo e ʻaho ni, ʻoku tala mai he ʻetau lēsoni he ʻaho ni, kapau ko e ʻulu koe ʻo e fāmili, ʻoku ke kau mo koe he fatongia talitali ʻo e kakai. ʻIkai ke ngata pē ai, ʻoku hanga ʻe ʻEpalahame ʻo ʻomai e founga ko ē ke fai ʻaki e talitali kakai. ʻIkai ke ngata ʻi hoʻo lea lelei pē mo talitali ʻaki, ka ʻoku ke fakahaaʻi ia he ngāue ko ē ʻoku ke fai. Pea ʻoku ou tui ko e taimi lahi ko e founga ia ʻe taha ke fakaleleiʻi ʻaki ʻetau ngāue talitali kakai, ke ʻoua naʻa tau lea pē, kae tatau ʻetau lea mo ʻetau ngāue ʻi hono talitali. Pea hangē ko ʻene lave ʻe he tangataʻeiki faifekau, ʻoku ʻilo pē ʻe ʻEpalahame ko e tāpuaki ia ki he ngaahi puleʻanga kotoa pē. Pea ʻoku ou tui ko e konga ko ē ʻo e fatongia ʻo ʻEpalahame mo hono hako, ko kitautolu ko ʻIsileli fakalaumālie kitautolu he ʻaho ni. Pea ko e konga ia hotau fatongia ke tau hoko kitautolu ko e monūʻiaʻanga ʻo e ngaahi puleʻanga kotoa pē. Kapau kuo ui kitautolu ke tau hoko ko e kāingalotu, ko hotau fatongia ia ke fakahā atu e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻi heʻetau lea, pea pehē ki heʻetau ngaahi ngāue. Pea ʻikai ke ngata ai, ko e kiʻi poini fakaʻosi pē ʻoku ou fie fokotuʻu atu ki he kāingalotu mo e fakakakato fatongia ʻoku tau fai, ke tau fakatokangaʻi ange, ko e laumālie ʻoku fai ʻaki e talitali kakai ko eni ʻoku ʻomai ʻe ʻEpalahame, ko e fakatātā moʻoni ia kiate kitautolu ki he laumālie ko ē ʻoku fai ʻaki ʻetau ngāue. He ʻoku ou tui ko e taimi lahi, kapau te u fakalea pē ke mahino, ko e laumālie ko eni ʻo e ngāue fakasevāniti ʻoku fakahā mai ʻe ʻEpalahame mo e potu tohi ko ē ʻo e ʻaho ni, ko e laumālie ia ʻo e talitali kakai ʻoku fai ʻaki e laumālie ʻo e ngāue fakasevāniti. ʻO hangē ko ē naʻe fakalea ʻaki ʻe ʻEpalahame, neongo ko e ʻeiki lahi ʻa ʻEpalahame ia ʻi hono ʻapi, ka naʻa ne tuku hifo ʻe ia ia ke ne hoko pē ko e sevāniti, ke ne fai e ngāue fakasevāniti. Pea ʻoku ou tui ko e laumālie totonu ia ʻoku totonu ke fai ʻaki ʻetau ngāue, ke tau hoko ko e kakai talitali kakai, ʻo hoko ko e kāingalotu, ko e laumālie ʻo e ngāue fakasevāniti. Pea ʻoku ou tui ko e ngaahi founga pē ia ʻoku ou lava ʻo sio ʻo maʻu pē mei he ʻaho ko eni, ʻe tokoni atu kiate kitautolu ko e kāingalotu he ngaahi ʻaho ni, ʻe fakaaʻu ʻaki mo fakakakato ʻaki hotau ngaahi fatongia fakatalitali kakai, pe ko hono fakahā atu ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua ki he siʻa niʻihi kehe ʻoku mavahe atu meiate kitautolu. Mahalo ko e fakakaukau pē ia ʻoku ou fie toʻo mai he ʻaho ko eni. ʻEletā? Mālō ʻaupito, Tēvita. Ke tau hoko atu ʻi heʻetau ako, ʻoku ʻi ai ʻa e fakakaukau ko e ʻaho hoko ʻoku pehē ʻi he kaveinga ko ia, ko e ʻofa ʻa ʻEpalahame ki he tokotaha kotoa pē. Ko e ʻofa ʻa ʻEpalahame ki he tokotaha kotoa pē. ʻE Faifekau, kātaki ka ke talanoa mai ange ki he manavaʻofa ʻa ʻEpalahame ki he kakai kuo fakapapauʻi ʻe Sihova te ne fakaʻauha. Mālō. Sai, kau lau atu muʻa e tohi ko ia Sēnesi vahe 18, veesi ʻe 22 ki hono 25, ē. Sēnesi vahe 18, veesi ʻe 22 ki hono 25, ke toʻo pē mei ai e fakakaukau ko ē. Pea naʻe hanga atu mei ai ʻa e mata ʻo e ongo tangata ke na ʻalu ki Sōtoma. Ka naʻe kei tuʻu pē ʻa ʻEpalahame ʻi he ʻao ʻo Sihova. Pea ʻunuʻunu atu ke ofi ʻa ʻEpalahame ʻo ne pehē, Pe te ke fakaʻauha fakataha ʻa e angatonu mo e angahala? Naʻa ʻoku ʻi he kolo ʻa e angatonu ʻe toko 50, pea te ke fakaʻauha foki, kae ʻikai fakamoʻui ʻa e potu koeʻuhi ko e angatonu ʻe toko 50 ʻoku ʻi ai? Veesi 25, Ke mamaʻo ʻiate koe ha fai pehē, ke tāmateʻi ʻa e angatonu fakataha mo e angahala, pea ke fakatatau ʻa e angatonu ki he angahala, ke mamaʻo ia ʻiate koe. ʻIkai ʻe faitotonu ʻa e fakamaau ʻo māmani kotoa pē. ʻOku akonaki foki ʻa Sīsū ke tau ʻofa ki hotau ngaahi fili. Ko e meʻa faingataʻa taha ia. Ke te ʻofa ki ha taha ʻoku fehiʻa mai kia kita pe naʻa ne fai mai ha kovi kia kita. Ē? Faingofua ke te ʻofa ki hoto kāinga, ʻofa ki hoto kakai, matakali, faʻahinga, pe haʻu mei he kolo fakataha, pe siasi fakataha. Ka ʻoku ne hanga e fakakaukau ko eni, ʻo ne hanga ʻo fakamahino mai ʻa e ʻofa ʻa ʻEpalahame ki Sōtoma. Naʻe ʻiloʻi ʻe ʻEpalahame ia ʻa e anga pe ko e hā hono faʻahinga fakalea, ʻa e fulikivanu ʻo e faʻahinga ʻulungaanga faka-Sōtoma. Pea mo e ko ē naʻe maʻu ko ē ʻe Sōtoma. Manatuʻi he vahe 14, taimi naʻe haʻu ko ē ʻa Kitaleoma ko eni ʻo tauʻi ʻa Sōtoma, pea ne hanga ʻe ia ʻo ʻave ai pea mo Lote pea mo hono fale. Ē? Naʻe ʻilo lelei pē, naʻe mahino pē ia kia ʻEpalahame. ʻA ia leva ko Sōtoma ia, tau pehē pē tautolu ko e fili ia kia ʻEpalahame. Ka ko ʻene ʻofa eni. He naʻe ʻikai faingataʻa ia ke ne pehē, ke ne talaange ki he ʻOtua pe ki he kau ongo ʻāngelo ko eni, ke fakahaofi pē hono ʻilamutu. Fakahaofi pē ʻa Lote mo hono fāmili, kae fakaʻauha e toenga ia. Ka naʻe ʻikai ke pehē ʻa ʻEpalahame. Ē? ʻA ia ʻoku mahino mai ʻa ʻene ʻofa ko eni naʻa ne maʻu ki Sōtoma. Naʻa ne maʻu ko eni ki Sōtoma. ʻA ia naʻa ne hanga fakafehuʻi ko e meʻa ni ʻe tāmateʻi fakataha pē ʻa e anga kovi ia, mo e ʻi ai ha kiʻi angatonu. He naʻe ʻiloʻi pē ʻoku ʻi ai ʻa Lote ai. Pea naʻe ʻikai faingataʻa ke ne talaange fakamoʻui mai pē hoku ʻilamutu ia. Ka ko e ʻuhinga naʻe ʻiate ia ʻa e fakakaukau ko e lea pehē ke tau sio ki he niʻihi kehe ʻaki e mata sioʻata ko ē ʻo Sīsū. Pea ko eni naʻe maʻu ia ko eni ʻe ʻEpalahame. Naʻa ne maʻu, pea ko e ʻulungaanga pē ʻoʻona. Taimi ko ē naʻe fai ʻena fetaʻemahinoʻaki pea mo Lote, naʻa ne talaange ke ʻuluaki fili pē ia. Talaange ʻoua muʻa te tau kē, he ʻoku ta fāmili. ʻA ia leva ko eni leva ʻene palani leva naʻa ne talaange ko eni. Ko ʻene anga eni ʻene kole, ko e ʻuhinga pē ko ʻene ʻofa ki he kotoa ʻo Sōtoma. Ko tautolu foki ka ʻi ai haʻatau fili, ʻoku tau fakaʻamu tautolu ia ke hoko ki ai ha kovi. Pea kapau ʻe hoko ha faʻahinga kovi ai, ʻoku tau mahalo tau lotu tautolu ʻo fakafetaʻi. Ka naʻe ʻikai pehē ʻa ʻEpalahame. ʻUhinga he naʻe mahino kiate ia ia, ʻe hoko ia ko e tāpuaki, ko e misionale. Ko e misiona tatau pē ia ʻia koe pea mo au. Tatau ai pē pe ʻoku fehiʻa mai, pe ko ho fili ia pe ʻikai. ʻOku fiemaʻu pē ia ke tau kei maʻu pē ʻa e ʻofa. Pehē ʻe Sīsū, ʻofaʻi ho fili. Ka ko e meʻa ia ʻoku faingataʻa. Faingofua ke te ʻofa ki hoto kāinga, mo e hā, siasi, fāmili. Ka ʻoku faingataʻa ai. Ka ko ia ia, ʻoku fiemaʻu ke tau fakahoʻata. He naʻe pekia ʻa Kalaisi maʻa e tangata kotoa pē, tatau ai pē ʻa e tuʻunga ʻoku nau ʻi ai. Ko ʻene faʻahinga ʻofa ke tau maʻu ki he niʻihi kehe. Mahalo ko e fakakaukau pē. Mālō ʻaupito Faifekau. ʻAi, hoko atu ki he ʻEletā. Ko e fakakaukau ʻoku fakaʻamu ke lave mai ai ʻEletā, ke talanoa mai ange ki he fakakaukau naʻe fanongo ʻa Sihova ʻoku lahi ʻa e angahala ʻi Sōtoma mo Komola, pea kuo ne fakakaukau ke haʻu ʻo vakai pe ʻoku moʻoni ʻa e talanoa. Mālō. Mālō ʻaupito, ʻEletā. Pea ʻoku ou tui ko e fakakaukau ko eni ʻoku talanoa mai pea mei he vahe 18 veesi 20 pea mo e 21. Pea ko e talanoa pē nai ʻa e veesi ʻoku ke ʻomai ʻaki e fehuʻi. Ka kiate au, ʻoku tuku kau tali hangatonu atu pē au he fakakaukau. ʻOku ou tui ko e taimi lahi ko ʻetau fakamaau, ʻoku tau faʻa fakamaau pē pea mei he tafaʻaki ʻe taha. Hangē ko ʻetau fanongo pē, pea hangē ʻoku feʻunga leva ia ke, e meʻa pē ʻoku tau fanongo ai, pea ʻoku feʻunga pē ke tau fai fakamaau. Ka ki he ʻOtua pea mo e potu tohi ʻo e ʻaho ni ʻoku ne ʻomi kiate au e fakakaukau ke vahevahe ʻa e moʻoni ko eni ko e moʻoni fakaʻotua ia. Ko ʻetau fakamaauʻi ha meʻa ʻoku totonu pē ke tau hanga fakapapauʻi. ʻAlu ke ke aʻu tonu ki ai pe ʻoku ke fanongo ki he ongo tafaʻaki lōua. Pea toki fai mei ai ʻetau ngaahi haofangatuku ko ē heʻetau ngaahi ngafa fatongia ke fakahoko. Pea ʻikai ke ngata pē ai. ʻOku ou tui ko e fakakaukau ia ko ē ʻoku mahino, ʻoku fiemaʻu e meʻa kotoa pē ia ke tau fakapapauʻi. ʻO hangē ko e potu tohi ko eni ʻene talanoa ki he founga ʻa e ʻOtua, neongo ko e tokaimaʻananga. Ka naʻa ne haʻu pē ke fakapapauʻi. Pea ʻi he konga ʻo ʻene hāʻele mai ko ia, koeʻuhi ko ʻene tamaioʻeiki ko ʻEpalahame. Ne ʻi ai e fatongia ngāue ʻo ʻEpalahame ki he kāinga ko eni. Pea ʻoku ou tui ko e konga ko eni ʻoku fakahā ia, ke foki siʻi pē ki muʻa he veesi 17 ʻoku tala mai, he veesi ko eni ʻoku pehē ʻe Sihova, he te u fufū e meʻa meia ʻEpalahame, ʻa e meʻa te u fai. Pea ko e konga ia e haʻu ʻa e ʻOtua ke ne hanga, koeʻuhi ko e mahuʻinga ʻene tangata ngāue ki ai. Naʻe haʻu e ʻOtua, ʻa eni ko ē naʻe fai ai ʻena pōtalanoa mo e fakafeangai e kole, ke fakahā e founga ngāue ia ʻa ʻEpalahame mo e maama fakaʻotua ʻoku ne maʻu. Ka kiate au ko e konga ia ʻo e hāʻele mai ʻa e ʻOtua, ʻikai ke ngata pē ʻi heʻene ʻomai e founga, ka koeʻuhi kuo ne fakaʻatā e taimi ke na femahinoʻaki mo fakapapauʻi pea mo ʻene tangata ngāue. He ʻoku ou tui ko e fakakaukau ia, manatuʻi ko Sōtoma mo Komola te tau pehē naʻe ʻikai ke ngāue fakamisinale ki ai ʻa ʻEpalahame. Hangē ko e meʻa naʻe lave pē ki ai e tangata faifekau he veesi, he vahe 14. Manatuʻi ne ʻave pōpula ʻa Lote pea mo e kakai ʻo Sōtoma. Ne toe tuʻu ʻa ʻEpalahame ʻo tuli, pea ne tau, ʻo ne toe fakafoki mai e kakai ko ia. Pea ko e konga ia ko ē ʻo e fakakaukau ko eni. Ne ʻosi hanga ʻe ʻEpalahame ia ʻo ikunaʻi e kāinga ʻo Sōtoma mo Komola. Pea ko e kole ko ē ʻa e tuʻi ʻo Sōtoma mo Komola, ke ʻomai pē muʻa hoku kakai, ka ke toʻo ʻe koe ʻa e koloa. Ka ko e tali ko ē ʻa ʻEpalahame, he ʻikai ke u toʻo ha meʻa ʻe taha. Koeʻuhi naʻa pehē ʻoku ke fakakoloaʻi au. Ka koeʻuhi ko Sihova, ko ia ʻoku ne hanga ʻo fakakoloaʻi au. Pea ʻoku ou tui, ne ʻosi hoko ʻa ʻEpalahame ia ko e fakamoʻui ki muʻa ʻo Sōtoma mo Komola. ʻIkai ke ngata ai ko e fakalea ia ko ē ʻa Sihova ne pehē ko ē, he te u fufū e meʻa te u fai ki Sōtoma mo Komola, pea meia ʻEpalahame. Ka ʻoku ou tui ko e faʻahinga fakakaukau ʻoku ne ʻomai kiate kitautolu. Ko e finangalo ʻo e ʻOtua, ko e taimi lahi ʻoku ʻikai ke faʻa mahino kiate kitautolu ʻa e kakai tautefito ki he kāingalotu mo kitautolu fakahoko ngāue. Taimi lahi ʻoku feinga mai e ʻOtua ke aʻu mai kiate kitautolu ke fakamaama mo fakalotolahiʻi kitautolu koeʻuhi ke fakamahinoʻi kiate kitautolu hono finangalo, pea mo e meʻa ko ē ʻoku totonu ke fai. Taimi tatau pē, ʻoku tau sio ki ʻi he fakaʻatā ʻe he ʻOtua ʻa ʻene tangata ngāue ke talanoa mahino ke na femahinoʻaki. Neongo e lea ko ē ʻa ʻĒpalahame, kapau te tau sio ki heni. Vahe 18 pea mo e veesi 27, ʻoku pehē hono fakalea, lea pē ʻa ʻĒpalahame ʻo ne pehē, vakai ko eni, kuo u lea au kia Sihova, ka ko e efu mo e efuefu pē au. ʻI he taimi lahi, ko e vā ko ē ʻo e tangata ngāue ʻa e ʻOtua pea mo e ʻOtua, neongo ʻa e fakakaukau ʻa e tokolahi ʻoku tau vā mamaʻo mo e ʻOtua. Ka ʻi he taimi lahi, ko e ʻOtua ʻoku tau lotu ki ai, ʻoku ne toe feinga pē ke haʻu ke ofi ʻiate kitautolu, ke fai hotau fakaaʻu, fai hotau fakalotolahi, fai hotau tataki. Pea ʻoku ou tui ko e misiona ngāue ʻa e ʻOtua ia, ko e faingataʻa ha kakai ʻoku nau maʻu e loto fie ngāue, kae lava ke hā mahino mai e ʻOtua ki ai, ke ne fakaaʻu mo fakakakato hono fakahinohino mo fakaivia ia ki he ngāue ko eni ʻoku fai. Pea ʻoku ou tui pē ko e konga ia ʻi he kiʻi tānaki te u fai atu ki he fehuʻi ʻo e ʻaho ko eni, Leta. Fakamālō ʻaupito ki he tānaki mahuʻinga pea mo hangatonu ʻo e fakakaukau mo e fehuʻi kuo tuku atu. Ko ʻeku kiʻi tānaki pē ki he anga ko eni ʻetau, ki he sio ko eni ʻo vakai kia ʻĒpalahame. ʻUluaki ko e sio, naʻe pehē naʻe sio ʻa ʻĒpalahame ki he kau tangata. Ko e sio ko ē naʻe sio ai ʻa ʻĒpalahame, ʻoku totonu ke fifili ai ʻa ʻetau tuʻunga ʻo ʻetau moʻui. Ko e hā e faʻahinga sio naʻe sio ʻa ʻĒpalahame? Ko e fika ua ʻo e fakakaukau ʻoku ou hanga ʻo toe ʻomi ke fakamanatu kiate kitautolu, hangē naʻe lave ki ai ʻEletā, naʻe mahino naʻe hanga ʻe ʻĒpalahame ia ʻo ikunaʻi ʻa Sōtoma ki muʻa. Ka ko ʻene anga ʻene fakamatala pea mo ʻene lea ʻoku ne hanga ʻo tala mai kiate kitautolu, ʻoku ʻikai ngalo ai, ko hono mālohi mo hono ngeia, ʻoku haʻu pē ia meia Sihova. Fakamālō lahi ʻEletā, pea mo e faifekau, ʻa e fakamaʻalaʻala mai e ngaahi fakakaukau. Ko e huluhulu ʻo e ngaahi tuʻunga moʻui, pea mo e fononga, pea mo e ngāue tautefito ki he ngāue fakaʻevangeliō naʻe hilifaki ki he uma ʻo ʻĒpalahame. Mālō. Tuku muʻa ke tau hoko atu ki he fakakaukau ko eni, ko e laumālie ʻo e lotu ʻa ʻĒpalahame. Ko e laumālie ʻo e lotu ʻa ʻĒpalahame. Faifekau, talanoa mai ange ki he felāveʻi ʻa e misiona pea mo e lotu hūfaki. Talanoa mai ange ki he felāveʻi ʻa e misiona pea mo e lotu hūfaki. Mālō. Mālō ʻaupito, ʻEletā. Pea ʻoku hanga ʻe ʻĒpalahame ʻo ʻomai e fakakaukau ko eni. ʻOku ʻikai ngata pē heʻetau feau ʻaki e koloa fakamatelie, ko ʻetau ʻulungaanga lelei ʻi he ʻofa kiate kinautolu, ʻi he taimi tatau pē, ʻoku fiemaʻu foki ke tau toe lotua foki. Pea ko e meʻa fakalaumālie kiate kinautolu. ʻA ia ko e meʻa eni ko ē naʻe ʻomai ʻe tau ako ai ʻia ʻĒpalahame. Ka ko e fehuʻi foki ko e hā ʻa e felāveʻi ʻa e misiona mo e lotu hūfaki. Kiate au, ko ʻetau misiona ko e lotu. Pea ko e lotu ko e misiona ia. Heʻikai ke tau lava ʻe tautolu ia ʻo fakafaikehekeheʻi. Ka tuku muʻa ke u lau atu e tohi ko Sēmisi vahe 5 veesi 16. Ke fetoutou feveteʻaki hoʻomou ngaahi angahala kiate kimoutolu, pea felotuaʻaki ʻa kimoutolu ke mou moʻui. Ko e lotu fakamātoato ʻa e tangata māʻoniʻoni ʻoku ʻaonga lahi. ʻA ia leva kapau ko e misiona ni ke tau lotua kinautolu, tokonaki ʻenau ngaahi fiemaʻu, ʻi he taimi tatau ʻoku tau toe fiemaʻu ke tau hanga ʻo lotua kinautolu. Ko e Sēnesi vahe 18 ki he veesi 22 ki hono 33, ʻoku hā ai eni ʻa e feinga ko eni ko ē ʻa ʻĒpalahame ko ē. Pea kamata leva mei he toko 50. Veesi 24, naʻa ʻoku ʻi he koloa ʻa e angatonu ʻe toko 50. Pea te ke fakaʻauha foki, kae ʻikai fakamoʻui ʻa e potu koeʻuhi ko e angatonu ʻe toko 50 ʻoku ʻi ai. Pea ʻalu hifo ai mei he 50, 45, 40, 30, 20, ʻalu hifo ʻo 10. Pea ʻi he veesi 32 pē vahe 18. Pea pehē ʻe ia, ʻofa ke ʻoua naʻa houhau ʻa Sihova, pea te u lea ni ʻo tā tuʻo taha, pea kapau ʻe ʻilo ʻi ai ʻa e toko 10. Fakatokangaʻi e faʻahinga anga vaivai naʻe maʻu ʻe ʻĒpalahame. ʻA ʻene feinga, ʻene kole, ko eni ko e ʻuhinga ko e fuʻu kakai ko eni. Ka tuku ke u hanga ʻo ʻoatu ha fakatātā ʻo e misiona ko eni felāveʻi pea mo e lotu hūfia. Siope. Naʻa ne hanga lotu hūfia pē ʻa hono kau tangata ko eni kaungāmeʻa. Siope 42 veesi 10. Pea naʻe liliu ʻe Sihova ʻa e pōpula ʻo Siope ʻi heʻene hūfia hono kāinga. Pea naʻe fakamaʻumeʻaʻi ʻe Sihova kia Siope ʻo liunga ua hake ʻi he meʻa naʻa ne maʻu ʻi muʻa. Sio, ʻalu atu ko hono ngaahi kaungāmeʻa, pea ko eni naʻa ne hanga lotu hūfia. Sai, ʻi he tohi ko ē ʻa Nōmipa, ko e taimi ko eni ko ē naʻe pehē ai ko ē ʻe Meliame ko eni pea mo ʻĒlone, ʻoku ʻikai ke folofola pē ʻa Sihova ʻiate koe, ka kiate kimaua foki. Pea taimi naʻe taʻe ko eni ko ē kilia ʻa Meliame, pea naʻe lotu hūfia ai ʻa Mōsese. ʻI he veesi 12 pea mo e 13. Pea naʻe tangi ʻa Mōsese kia Sihova ʻo pehē, ʻE ʻOtua, ʻoku ou kole ki hoʻo ʻAfio, ke ke fakamoʻui leva ia. Pea naʻe fakamoʻui leva. Kia Samiuela, naʻa ne pehē ʻe ia, kapau he ʻikai ke lotu, ko e angahala ia kiate ia, kapau he ʻikai te ne lotu, ko e ʻuhinga ko e fānau ʻa ʻIsileli pe ko e kakai. 1 Samiuela vahe 12 veesi 23. Pea ko au foki ke taʻofi ʻe he ʻOtua ʻa ʻeku fai angahala kia Sihova, ʻi he tuku ʻeku hūfia ʻa kimoutolu. Ko e anga ʻene lau ko eni ʻa e palōfita. Te ne lau ia ko e angahala, kapau ʻe tuku ʻene lotu hūfia ʻa e faʻahinga ko eni ʻo ʻIsileli. Ko e angahala ia kiate ia. Sai, ko Sīsū eni he tohi ko ē ʻa Mātiu vahe 5. Veesi 44 pea mo e 45 eni. ʻOku ou tala kiate kimoutolu, ʻofa ki homou ngaahi fili, tāpuakiʻi ʻa kinautolu ʻoku kapeʻi ʻa kimoutolu. Fai lelei kiate kinautolu ʻoku fehiʻa kiate kimoutolu. Pea hūfia ʻa kinautolu ʻoku fai kovi mo fakatanga kiate kimoutolu. Ko e hā e felāveʻi ʻa e misiona mo e lotu hūfia? Ko e misiona, ko e lotu hūfia ia, ko e lotu hūfia, ko ʻetau misiona. He ʻikai ke tau lava ʻe kitautolu ia ʻo fakafaikehekeheʻi. He ʻikai ke lava e taha ia ʻo moʻui ʻikai taʻe kau ai e taha. Pea ko Sīsū eni. Misiona ʻa Sīsū ke haʻu ʻo kumi mo fakamoʻui kitautolu. Pea ko eni leva, mei he funga kolosi. Luke vahe 23 veesi 34. Pea toki pehē ʻe Sīsū, ʻE Tamai, fakamolemole ʻa kinautolu, he ʻoku ʻikai te nau ʻilo ʻa ia ʻoku nau fai. Pea aʻu pē kia Lote, naʻa ne hanga pē ʻo hūfia pea mo e kolo ko eni naʻa ne hola ki ai, pea naʻe fakahaofi ia ʻe he ʻOtua. Sēnesi 19 veesi 20 mo e 21. Vakai mai ko e kolo ni ʻoku ofi ke hola ki ai. Pea ʻoku siʻi ia, ʻofa ke u hola ki ai, ʻikai ko e siʻi ia, pea ʻe moʻui ai hoku laumālie. Pea naʻe pehē kiate ia, Vakai kuo u tokanga kiate koe ʻi he meʻa ni foki, pea ʻe ʻikai te u fakaʻauha ʻa e kolo ni, ʻa ia kuo ke kole ki ai. Pea naʻe hola leva ki he kolo ko eni, ʻa ia ko Soa. Fāmili, houʻeiki fanongo. He ʻikai lau ʻeta misiona kakato kapau ko ʻeta tokanga pē he tokonaki e meʻa fakamatelie, ʻoku kau ai pea mo ʻeta lotu hūfia ke liliu ʻa e faʻahinga ʻo e tangata. ʻOku kau ko ʻetau misiona, ko e lotu hūfia, pea ko e lotu hūfia, ko ʻetau misiona. Mālō ʻaupito, Toni. Fakamālō atu Faifekau. ʻO fakamaʻalaʻala mai e ngaahi tuʻunga ko eni pea aʻu ai kiate kitautolu fanongo ʻa e ngaahi konga lahi ia pe ko e ngaahi tefito, kau eni he ngaahi tefito mahuʻinga ʻo e tuʻunga moʻui naʻe moʻui ai e kau pēteliake. ʻA e lotu, ka ko e lotu fakamātoato ʻoku talanoa ki ai ʻa Sēmisi. ʻEletā, tuku atu e faingamālie ko eni ke ke laveʻi mai ko e hā ʻa e sīpinga ʻoku tā ʻe Kalaisi maʻa kitautolu ke tau muimui ki ai. Mālō. Mālō ʻaupito, ʻEletā. Pea ongo tangata pea pehē ki he kau fanongo. Ko e ongo veesi ko eni te u lau atu ʻoku meimei fakatefito mei ai fakakaukau. Koeʻuhi ko e fehuʻi foki ʻo e ʻaho ni, ko e hā e sīpinga ʻoku tā ʻe Kalaisi maʻatautolu. Pea ko Kalaisi pē ʻoku ne lea ʻaki e fakakaukau ko eni, ko au ko e moʻoni, ko e hala, pea mo e moʻui. Pea ʻoku ou tui ko e konga eni e ngaahi meʻa ko ē kuo fokotuʻu ʻe Kalaisi maʻatautolu, ko e konga ia e hala fononga ke tau muimui ai. ʻOku hiki tohi ʻe Paula ʻia Loma vahe 8 pea mo e veesi 34, ka te u lau pē mei he 33 ki hono 35, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea. Ko hai te ne talatalaaki ʻa e kakai kuo fili ʻe he ʻOtua, ko e ʻOtua ia ʻoku ne fakatonuhiaʻi? Pea ko hai ia ʻoku ne fakahala ia? Ko Kalaisi ia naʻe pekia, ʻio, pea kuo toe tuʻu hake ia, ʻoku ne ʻi he nima toʻomataʻu ʻo e ʻOtua, pea ʻoku ne fai ʻa e hūfekina maʻatautolu. Pea ko e konga kimuʻa e veesi 35 ʻoku pehē hono fakalea. Ko hai te ne fakamāvae ʻa kitautolu pea mei he ʻofa ʻa Kalaisi? Ko e potu tohi hoko, ko e tohi ko ia Hepelū vahe 7 pea mei he veesi ʻe 25 ka te u lau ʻa e veesi 24 ki he 26 ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea. Ka ko e tangata ni, ko e meʻa ʻi heʻene moʻui ʻo taʻengata, kuo maʻu ʻe ia ʻa e ngāue fakataulaʻeiki ʻoku taʻeliliu. Ko ia foki ʻoku ne faʻa fai ai ke fakamoʻui haohaoa ʻa kitautolu ʻoku haʻu ki he ʻOtua ʻiate ia, ko e meʻa ʻi heʻene moʻui maʻu ai pē ke hūfakiʻi ʻa kinautolu. He naʻe taau mo kitautolu ʻa e fungani taulaʻeiki pehē, he ʻoku māʻoniʻoni, taʻe haʻane kovi, pea taʻeʻuli, pea mavahe hake ia mei he kau angahala, pea fakamāʻolunga hake ʻi he ngaahi langi. ʻUluaki e founga, pe ko e sīpinga kuo tā ʻe Kalaisi, naʻa ne pekia, pe ko hono fakalea ko e taha, kuo ne feilaulauʻi ʻene moʻui, koeʻuhi ko e kakai kehe. Neongo ko e ʻaho ni ʻoku kei fakamalumalu pē ʻi he ngāue hūfekina. Ka ko e fatongia fakataulaʻeiki ʻo e ngaahi ʻaho ko ē kimuʻa, ko e ngāue ia ʻoku fai ʻe he kau tangata ke nau tuʻu ʻi he vahaʻa ʻo e kakai pea mo e ʻOtua, ke fai hono fakaaʻu ʻa e taukapo pea mo e tautapa pea maʻa e faʻahinga ʻo e tangata, tautefito ki he taimi ʻoku nau haʻu ai ko e kau angahala ki he ʻOtua. Pea ko e ʻuhinga ia ʻo e ʻaho ni, talanoa ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha taulaʻeiki ia ʻe tatau mo Kalaisi, he ko Kalaisi ko e ngata pē ia he taulaʻeiki ʻe taha. ʻIkai ke ngata ʻene pekia ka kuo ne toetuʻu, pea kuo nofo ʻi he nima toʻomataʻu ʻo e ʻOtua, pea kuo ne fai ʻa e hūfekina, pea mo e moihū maʻatautolu, mo haʻa tangata. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku fakalea ai kiate kitautolu, ke tau haʻu mālohi ki he ʻafioʻanga ʻo e ʻOtua. He koeʻuhi ko hotau fungani taulaʻeiki, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai hano tatau ʻona ia. ʻAsinga ʻene moʻui ʻo taʻengata. Ka ko e tokotaha pē ia naʻe haʻu ʻo tatau pē mo kitautolu, he kuo ne ʻafioʻi hotau tuʻunga. ʻIkai ke ngata ai, ʻoku tala mai naʻe ʻikai pē ke ʻi ai haʻane hia, ʻikai ke ʻi ai haʻane ʻuli, pea ko e māʻoniʻoni. Ka ʻoku ou tui, ko e hūfekina ʻoku fai ʻe Kalaisi maʻatautolu. Ka kapau ko hotau fatongia he ngāue fakamisiona ʻoku tau fai, hangē ko ia ko e lave ʻa e tangataʻeiki faifekau, ko e konga ia hotau fatongia, kuo tā mai ʻe Kalaisi mo tautolu, ke tau kau hono lotu hūfekina ʻa e kaungā fononga pea pehē mo kinautolu ʻoku tau fakaaʻu atu ki ai ʻa e moʻoni fakaeʻotua ʻoku tau fai. ʻIkai ke ngata ai, ko e taumuʻa ko ē ʻoku hanga ʻe Kalaisi ʻo fokotuʻu mai maʻatautolu ʻi he fakatatau ki he lau ʻa e veesi, ʻoku fiemaʻu kitautolu ke fakamoʻui pea fakaʻosi e foʻi lea ia ʻoku ne talamai fakamoʻui haohaoa. ʻIkai ke ngata pē ʻi hono fakamoʻui kitautolu, ka ko e ngāue hūfekina ʻoku fai ʻe Sīsū maʻatautolu, ko hono fakahaohaoa kitautolu he ko e fonongaʻanga ʻoku tau fononga ai, neongo ʻetau haʻu ki he ʻEiki, ka ʻoku talamai ʻoku tau kei tōnounou he ʻaho ki he ʻaho. Kae mālie ʻoku ʻi ai hotau fungani taulaʻeiki ʻoku ne mahinoʻi hotau vaivai mo hotau tuʻunga, pea ʻoku ne kei fai e ngāue hotau moihū mo e fakalaloa maʻatautolu. Pea ʻoku ou tui ko e konga ia ʻi fakakaukau ʻoku ou tānaki atu ki he fehuʻi e ʻaho ko eni, ki he sīpinga kuo tā ʻe Kalaisi maʻa kitautolu ke tau muimui ai. Mālō ko ia pē, ʻEletā. Mālō ʻaupito. Tau hoko atu ai pē ki he fakakaukau hoko. Ko e kaveinga ʻo e fakakaukau hoko, hoko atu ai ʻa e ako ko eni ʻoku pehē ko e ngāue fakamisinale ʻa ʻEpalahame. Ko e ngāue fakamisinale ʻa ʻEpalahame. Faifekau kātaki, pea ke fakamolemole, fakatalanoa mai ange ki he founga talitali ʻa Lote, pea mo e founga talitali kakai ʻa ʻEpalahame, pea mo e ola hūfaki ʻa ʻEpalahame. Mālō. Mālō, ʻIto ē. Pea ko e misiona kotoa pē, ʻoku pau pē ke ʻi ai hano ola. Misiona kotoa pē, pau ke ʻi ai hano ola, pea ʻoku toʻo eni mei he tohi ko ia Sēnesi vahe 19 veesi ʻuluaki ki hono hiva, ē. ʻOku ʻi ai ʻa e faitatau ʻi heʻena Founga talitali. Founga fakamoʻoni, founga talitali, ʻĒpalahame pea mo Lote. Pea naʻe ʻoku ʻi ai pē mo e kehekehe ʻi he ola. Naʻa na fakatou vahe 18 mo e vahe 19, ʻĒpalahame naʻa ne nofo pē ʻi hono fale, ʻo vakai mai pea mei ai, tatau pē pea mo Lote he vahe 19 veesi ʻuluaki. Naʻa tatau pē ai. Naʻa na fakatou maʻu pē ʻa e ongo ʻāngelo ko eni, vahe 18 veesi 2 kia ʻĒpalahame, kae pehē foki he vahe 19 veesi ʻuluaki kia Lote. Naʻa na fakatou fakaafeʻi pē ke maʻu meʻatokoni. Tatau pē ʻa ʻĒpalahame, tatau pē pea mo Lote. Pea naʻa na fakatou lotu hūfia pē. ʻĒpalahame, Sēnesi vahe 18 veesi 24. Tau lave ko ē ki ai. Naʻa ne fai pē meʻa tatau ko ē ki Sōtoma. Tatau pē pea mo Lote. Naʻa ne fai pē meʻa tatau lotu hūfia pē ʻi he Sēnesi vahe 19, veesi ko ia hono 14. Naʻe ʻi ai pē foki pea mo e kehekehe ia. Ko e meʻa ʻoku ou fie ʻomai ai, kuo pau pē ke ʻi ai e ola. Ko ʻĒpalahame, naʻa ne lotu hūfia ki Sōtoma, toko tolu pē naʻe moʻui. Ko Lote, naʻa ne lotu hūfia ki hono ngaahi foha, ngaahi ʻofefine, hono ngaahi foha ʻi he fono. Meʻapango, ko e toko ua pē ia naʻe moʻui, ko hono ongo ʻofefine pē ʻona ia. Te tau hanga leva ʻo fehuʻi. ʻA ia meʻa ni naʻe pehē ko e feila, naʻe tō nounou eni. ʻA ia ʻoku ʻikai ke toe fiemaʻu ke toe fai ha toe lotu hūfia maʻa kinautolu ko eni. ʻIkai. Ko e talanoa ko ē he folofola, talanoa ko ē kia Noa, malanga Noa ia ʻi he taʻu ʻe 120, fai ʻene fakamoʻoni mo e meʻa. Toko valu pē ia. He ko e palopalema, ko hotau fatongia ʻatautolu ko e misiona pea ʻikai hano ola. Pe ʻikai ke tali ka ʻoku ʻikai ke fakafalala ia ʻi he ola. Ko e misiona ia ʻatautolu, ko ia ia kuo pau ke fai. He ko e fakamoʻui ia, ʻoku fakafalala pē ia ʻi he fili pē ia ʻa kinautolu ʻoku nau hanga ʻo fai e fili. Ka ko ʻetau lotu hūfia mo ʻetau ngāue ko eni ʻoku fai he fakamisiona, ʻoku tau hanga ʻo ʻoange e faingamālie ki he liliu ai ʻa kinautolu ko eni ʻoku aʻu ki ai ʻetau ngāue fakamisinale. Sai, pea naʻe ʻi ai pē foki pea mo e kehekehe ʻi he ongo tangata ko eni ʻoku ou fie ʻomai e fakakaukau ko eni ki ai. ʻI he vahe 19 pē. Ko e taimi ko ē naʻe ʻalu ai ko ē ʻa Lote ko ē ʻo fekau he ongo. ʻAlu ʻo ʻomai hoʻo fānau, hoʻo ngaahi foha. Veesi 14 pē, naʻe ʻalu ki tuʻa ʻa Lote ʻo lea ki hono ngaahi foha ʻi he fono, ʻa ia naʻe ʻunoho mo hono ngaahi ʻofefine. ʻO ne pehē kiate kinautolu, Tuku hake ʻo hola mei he potu ni, koeʻuhi ʻe fakaahu ʻe Sihova ʻa e kolo ni. Ka naʻe hangē ia ha tokotaha ʻoku luma ki hono ngaahi foha ʻi he fono. Fakalea ʻe taha, hangē ha kiʻi meʻa fakaoli. Ko e tuʻunga eni ʻe aʻu ki ai e fakamoʻoni ʻa e niʻihi. Te te ʻalu ʻo fakamoʻoni pē ko e fale pē. ʻA ia ko e fakakaukau, ʻe anga fēfē ʻene pehē mai ke u hola pea mei Sōtoma, lolotonga ko ia ʻoku ʻi lolotonga ʻi Sōtoma pē. Pea ko e taimi ko ē naʻe fai e fakatokanga ko eni ko ē ʻe he ongo ʻāngelo, veesi 16. Pea ʻi heʻene fakatuotuai, tuʻo ʻave ho uaifi pea mo ho ongo ʻofefine. Fakatuotuai. Naʻe puke hono nima ʻe he ongo tangata, pea mo e nima hono ʻunoho, pea mo e nima hono ongo ʻofefine. ʻO ʻave ʻo tuku ki he tuʻa ʻā kolo. ʻE manatuʻi naʻe kei mole pē ʻa e uaifi ia. Naʻe kei sio pē ia ki mui. ʻA ia ʻoku ne ʻomai e fakakaukau ʻe ua ko ē. ʻOku malava pē ke tau talangofua ʻi tuʻa, ka ko hotau loto, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻane felāveʻi ʻa e taha, pe koneki ia pea mo e ʻOtua. Naʻe ʻalu ia ʻo talangofua naʻe ʻi tuʻa, ko e sitoki tuʻa. Naʻe talangofua pē ʻi tuʻa, ka ko loto ia naʻe kei Sōtoma pē. Ka ʻoku tau ʻilo tautolu mo e ongo ʻofefine ko eni, naʻa na hao kinaua ka ko e moʻui ʻa Sōtoma naʻe ʻi heʻena kei moʻui pē naua. Naʻa ʻoku tau talangofua pē ʻi tuʻa, ka ʻoku ʻikai ke taau pe tatau hotau loto pea mo e finangalo ʻo e ʻOtua. ʻIkai ke ngata ai, ko e feituʻu ko ē ʻetau koloa, ʻoku ʻi ai foki hotau loto. ʻA ia ʻoku ne hanga ʻo ʻomai e fakakaukau ko eni, ko e fakamoʻoni kuo pau ke fai. Ko ia. Ko e founga ia, te ne hanga ʻo liliu ha taha pea ʻoatu ai ha faingamālie ʻi heʻetau lotu hūfia ʻoku fai ki he niʻihi kehe. Mahalo ko e kiʻi fakakaukau pē ia, mālō. Mālō Faifekau. ʻA e fakamaʻalaʻala mahino e founga ʻo e ngāue fakamisinale naʻe fakahoko. ʻA e tuʻunga ʻoku ʻikai fakafalala ia ko e hā e ola, ka ko e ngāue ʻoku fiemaʻu ia ke fakahoko. Mālō ʻaupito. Leta. ʻI talanoa mai he ngaahi fakakaukau ko eni, hili ange ʻa e tangi ʻa ʻEpalahame ki he ʻOtua, fakaʻauha Sōtoma mo Komola, toko tolu pē naʻe moʻui. Hangē nai naʻe ʻikai ola lelei ʻa e hūfaki ʻa ʻEpalahame. Talanoa mai ange ki he fakakaukau ko eni. Mālō. Mālō ʻaupito, pea ʻoku ou tui pē naʻe ʻosi lave ʻe he tangataʻeiki faifekau ʻa e konga ʻo e tali ki he fehuʻi ko eni. Ko e taimi lahi ko ʻetau meʻafua ia ki he ngāue fakamisinale, tokua ko e ola ko ē ʻo e ngāue. Hangē ko eni ko ē ʻoku hā ko eni ʻi he ngāue ʻa ʻĒpalahame naʻe fai ki Sōtoma mo Komola, ko e toko tolu pē. Pau te tau toe foki atu ki he maama motuʻa, kia Noa, hili e fuʻu taʻu ʻe 120, toko valu pē. Pea hangehangē kiate kitautolu aʻu pē ki he taimi ni, taimi lahi kuo fai ʻetau ngaahi malanga fakaʻevangeliō, pea kapau ʻoku toko tolu pē mo toko fā. Pea hangehangē kia tautolu ʻikai ke tau fuʻu fiemālie tokua, koeʻuhi ko e ola ko ē ʻoku fakahā mai. Ka kiate kitautolu pea mo e lēsoni ʻo e ʻaho ni. ʻOku ʻikai ko e ola e ngāue, kapau te u ʻai pē ke mahino. ʻOku ʻikai ko e ola e ngāue, ko e meʻa ia ʻatautolu. He ʻoku tala mahino pē kiate kitautolu ia. ʻOku ʻikai ke finangalo e ʻOtua ia ke ʻauha pe mole ha tokotaha. ʻIa 2 Pita vahe 3 pea mo e veesi 6-9. Ka koeʻuhi ko e fakaʻamu ʻa e ʻOtua ia ke fakatomala kotoa pē. Ka ʻi he fakalea ʻo e veesi ko ia te tau mahino, ko e taumuʻa ngāue ʻa e ʻOtua ia mo ʻene fakaʻamu ke fakamoʻui e tokotaha kotoa pē. Ka ko e puipuituʻa ko ē ʻoku tulimui mai he fakakaukau ko eni, manatuʻi ʻoku ʻikai ke fakamālohi e ʻOtua ia. ʻOku fakafalala pē ia ʻi he fili ʻoku fai fakafoʻituitui. Pea ko e fili ia, neongo ʻene fai ʻa e lotua, mo e hūfekina ʻoku fai ʻe ʻĒpalahame, mo e ngāue lahi ʻoku ne fai. Ka ko e ola ko e toko tolu pē. Koeʻuhi, ʻoku moʻoni pē talanoa ko ē ʻa Sihova ko ē ke ʻoua naʻa ʻi ai ha taimi ʻoku tau pehē, ʻoku tau tuhu ki he ʻOtua pea mo ʻene fakamaau, he ʻoku kei moʻoni pē ia mo angatonu. Ke mahino kiate kitautolu, ko ʻetau tō pē tautolu pea mei he talaʻofa ʻa e ʻOtua, ko hotau foʻui fakafoʻituitui pē he anga ʻetau fili fakafoʻituitui. Pea ko e ola ko ē ʻoku hā mai he ʻaho ni, ʻa eni ʻoku tau faʻa lotofoʻi ai he ngāue ʻoku tau fai. Ko e ola ia e fili ʻoku fai ʻe he kakai he kuo ʻosi foaki ʻe he ʻOtua e tauʻatāina ki he fili. Kae ʻoua muʻa naʻa hoko e ola ko ē ʻo hangē ko ē ʻoku ʻikai ke ola lelei ʻetau ngaahi ngāue, ko ha faʻahinga meʻafua ia, pea ʻikai ke ngata ai, ʻoku ʻikai ko ha faʻahinga meʻa ia ke tau lotosiʻi ai. He ko hotau fatongia pē ʻo tautolu ke fai, ke meʻangāueʻaki ʻe he ʻOtua kitautolu, ke fakaaʻu ʻa hono finangalo. He taimi lahi ʻoku tau faʻa sio tautolu ki he tangata talapōpoaki, pea tau sio ki he tafaʻaki ʻa e ʻOtua, pea hangē ʻoku tau ʻai ʻo fuatautau tokua ʻa e ongo tafaʻaki ni mei he ola ko ē ʻoku maʻu. Kātaki. Ka koeʻuhi, kuo ʻomi ke mahino kiate kitautolu, ko e taumuʻa ngāue ʻa e ʻOtua pe ko ʻene misiona ʻana ke fakamoʻui ʻa ha tangata kotoa pē. He koeʻuhi ko e meʻa ē ko ē naʻe ʻomai ai e foʻi feilaulau ʻe taha pē ʻa Kalaisi, he ʻoku feʻunga ʻānoa pē ia mo māmani kātoa. Pea ko hotau fatongia pē ʻo tautolu, ke fakaaʻu mo fakakakato ʻene misiona ngāue. Ka koeʻuhi, ko e ola e ngāue, ko e meʻa fakafoʻituitui pē ia. Pea ʻoku ou tui pē ʻe tokoni ia kiate kitautolu ki he siasi pea mo e kāingalotu, he taimi lahi, he tau feinga ke tau ngāue fakamisinale mo fakaaʻu e pōpoaki ʻa e ʻOtua. ʻOua muʻa naʻa hoko ʻa e ngaahi ola, pe ko e ngaahi mataʻifika, ko ha meʻa ke ne fakalotosiʻi kitautolu, pe ko ha faʻahinga meʻafua ia ke tau fuatautau ʻaki ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua kuo fai ʻiate kitautolu. Pea ʻoku ou tui ko e fakalotolahi pē ia ʻoku ou fie ʻomi kiate kitautolu. Tukuange ʻa e ola ia, ko e meʻa ʻe kehe ia, ko e meʻa ia ʻa e ʻOtua pea mo kinautolu ʻoku nau fai e fili. Ka koeʻuhi ko hotau fatongia ʻo tautolu ki he misiona ʻa e ʻOtua, ko tautolu, ko ʻetau meʻangāue pē kitautolu ke tau tala mo fakahā ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua heʻetau lea pea pehē ki heʻetau ngaahi ngāue. Mālō ko ia pē, ʻEletā. Mālō ʻaupito. Fakamālō atu pea fakamālō Faifekau, ʻoku ʻi ai e fakakaukau ʻoku ke hanga ʻo laveʻi mai ʻi he konga naʻa ke lave mai ki ai. ʻA e sio hono ua ko ē, ko e sio ʻuluaki naʻa ku lave ki ai, sio naʻe sio ai ʻa ʻEpalahame. Pea ko e sio hono ua ʻoku tau maʻu ki ai kau kāinga fanongo, ʻa e sio ʻa e hoa ko Lote, sio ki mui. Pea ko e sio ki mui naʻe sio ki ai ʻa e hoa ʻo Lote, sio ki Sōtoma. Mahino pē ʻa e koloa, pea mo e ngaahi meʻa pehē, naʻe mahuʻinga heʻene moʻui, ka ko e sio ko ia, ʻoku ʻomi he faifekau ne fakamanatu mai, ʻoku fakatau e sio ia ko ia ki he mate. Mālō ʻaupito. Tau aʻu mai ki he ʻaho fakaʻosi, pea ʻoku pehē he fakakaukau ko ia ʻaho fakaʻosi, tukulolo ki he finangalo e ʻOtua. Tukulolo ki he finangalo e ʻOtua. Faifekau, talanoa mai ange ki he mahuʻinga e tukulolo ki he finangalo ʻo e ʻEiki. ʻOku ʻomai mei he tohi ko Sēnesi vahe 12, veesi ʻuluaki ki hono hiva, mo Sēnesi vahe 13, veesi 14 mo e 15. ʻA ia ki he taimi ko ē naʻe, veesi 14 mo e 15, naʻe folofola ʻa Sihova kia ʻEpalahame, ʻEpalahame, hili ia māvae ʻa Lote meiate ia. Tangaki hake eni ho mata. ʻA e taimi naʻe fakamavahevaheʻi ai ko ē kinaua, ē. Tangaki hake ho mata ki he langi, sio ki ai ki he tokolahi te u ʻoatu ʻa e potu ni kotoa pē kiate koe. Ko e ui ko ē ʻa ʻEpalahame ʻoku fie fakamamafa e fakakaukau ko eni. He ui ko ē ko ē, ko e tukulolo ko ē ki he finangalo ʻo e ʻOtua. Sēnesi vahe 12 veesi ʻuluaki pea mo e ua, mo e tolu mo e fā ke u lau atu. Ka ko eni kuo pehē ʻe Sihova kia ʻEpalahame, ʻalu koe ʻi ho fonua, pea mei ho kāinga, pea mei he fale ʻo hoʻo tamai, ki ha fonua te u fakahā kiate koe. Pea ʻoku lave ʻa Hepelū ki he ui ko eni ko ē ʻo ʻEpalahame pea mo e faʻahinga tukulolo naʻa ne fai mo e tukupā ki he finangalo ʻo e ʻOtua. Hepelū vahe 11 veesi 8. Ko e tui naʻe talangofua ai ʻa ʻEpalahame ʻi hono ui ia ke ʻalu ki ha potu te ne maʻu ʻamui ko e nofoʻanga, pea naʻa ne fononga atu ʻo ʻikai te ne ʻilo pe ko ʻene ʻalu ki fē. Fononga atu ʻo ʻalu pea ʻoku ʻikai ke ne ʻilo pe ko ʻene ʻalu ki fē. Ko eni ʻa e faʻahinga fakakaukau ʻa e meʻa ko ē ʻoku ui ko ē, ko e tukulolo ko ē ki he finangalo ʻo e ʻOtua. Ko e tuʻu pē ʻo ʻalu, ʻikai ke ʻilo pe ko ʻene ʻalu ki fē. Kapau te tau fehuʻi, ko ha faʻahinga taki fēfē ʻe fie muimui nai ha kakai ki ha faʻahinga taki pehē, ʻe ʻeke atu, ko ai ke ke ʻalu ki fē? ʻOku ʻikai ke u ʻilo pe ko ʻetau ʻalu ki fē. Ka ko e meʻa eni ʻoku ui ko ē, ko e tukulolo ki he finangalo ʻo e ʻOtua. Ko e ʻuluaki GPS ʻoku tau ngāueʻaki ʻalu mita 50,000 mataʻu. Pea ko eni e fuofua GPS, ko e fakaʻilonga eni ʻo e tokotaha ʻoku tukulolo. He ko e fekau, ʻalu koe mei ho fonua, mei ho kāinga, pea mo e fale hoʻo tamai. Meʻa lalahi ʻe tolu ko eni ʻikai ke lava ha taha, faingataʻa ke tau hanga ʻo liʻaki. Liʻaki ho fonua, liʻaki ho kāinga pea mo e kakai, liʻaki pea mo e fale hoʻo tamai. ʻOku ʻi ai ʻene felāveʻi, pea ʻoku faingataʻa ia ke tau hanga ʻo liʻaki. Ka ʻoku tau fie tukulolo ki he ʻOtua kuo pau ke tau siʻaki ʻetau tokoni. ʻOku ʻi ai e faʻahinga tukufakaholo, ʻoku ʻi ai e faʻahinga hā. Kāinga, kakai, ʻoku tau maheni pē tautolu he faʻahinga tōʻonga, ko e meʻa pē eni ʻoku tau anga maheni ki ai. Pea mo e fale hoʻo tamai. Faingataʻa, talu ʻeku tupu hake heni. Ko eni ko e anga e lotu mo e hā, mo e hā, mo e hā, mo e hā. Ka naʻe fekau ia ke ʻalu mavahe. Te tau lava nai ʻi he ʻaho ni ʻo tukuange e ngaahi meʻa ko eni? Hā ui koe ʻe he ʻOtua, ko e ʻuhinga pē ko ʻetau tukulolo ki hono finangalo. Pea naʻe ui, pea ko e tui ʻa ʻEpalahame naʻa ne talangofua ai. Faingataʻa ke tau pehē ʻoku ou tui, ka ʻoku ʻikai talangofua. Ko e tui ʻa ʻEpalahame naʻa ne talangofua. Pea ne ʻalu ʻikai te ne ʻilo pe ko ʻene ʻalu ki fē. Ko e meʻa eni ʻoku ui ko ē ko e tukulolo ki he finangalo ʻo e ʻOtua. ʻAlu, ʻalu, tuʻu, tuʻu, afe, afe. Fakatauange pē tokoni mai fakakaukau ko eni. Mālō Toni. Mālō atu. Ko u kiʻi vahevahe atu pē konga ko eni. Taʻu eni ʻe 23 e mālōlō e tangataʻeiki. ʻOku ou kei tengihia pē he ngaahi ʻaho ʻoku ou manatu ai kiate ia. Pea toki mālōlō ʻa e faʻē, kiʻi māhina pē ʻene fiha, ʻoku ou tengihia. Ka ko e pole mahuʻinga ʻoku ʻomi kiate kitautolu he efiafi ni. Talamai ke tau hanga ʻo tukuange fale ʻetau tamai, ka tau ʻalu. Fakamālō lahi Faifekau. Mahalo ko ha taha ia e ngaahi meʻa ʻoku poupouʻuli ai ʻa e fononga ʻoku lava pē ke tau moʻunofoa ʻi hono ʻofeina mo e ngaahi meʻa ʻoku mahuʻinga ʻi he moʻui. Ka e taimi tatau ʻoku ne hanga ʻo ʻomai ʻa e pole kiate kitautolu. Fakamālō lahi ʻa e vahevahe lelei kuo ke fai. ʻEletā, ko e fakakaukau ʻoku ʻomi kiate koe ke ke laveʻi mai. Kapau naʻe toe taha ʻa ʻEpalahame ki he nima. Fakamolemole. Kapau naʻe toe taha hifo ʻa ʻEpalahame ʻa ʻene kole ki he ʻOtua ki he nima. Meʻa ni, naʻe mei tali pē ʻe Sihova ʻa ʻene kole, kiʻi talanoa mai ange kātaki. Mālō. Mālō, ʻEletā, pea mo e faifekau. Hangē ko koe ʻoku tātānaki pē ʻoku ke huʻi mamafa ʻo tuku mai ki he motuʻa ni. Ka te u talanoa atu pē mei he fakakaukau ko eni. ʻOku malumalu foki e fehuʻi ia ko eni ʻi he ʻulu e ʻaho ko eni, ko e tukulolo ki he finangalo ʻo e ʻOtua. Pea mei he kamata ko ē ʻa e fepōtalanoaʻaki ʻa ʻEpalahame pea mo e ʻOtua. Mei he toko nima noa, ko e tali tatau pē ʻa e ʻOtua, ʻio ka maʻu, heʻikai fakaʻauha e kolo. Holo hifo ki he 40, ki he 45, 40, 30, 20, ʻalu hifo aʻu ki he 10, kei tatau pē tali ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ou tui ko e fakakaukau ia, ka aʻu pē ia ki he toko nima, naʻe mei lava pē he ʻOtua ke fakamoʻui. Ke ne ʻomi e fakakaukau ko eni, ke fai mo mahino ka tau aʻu ki ai. Hili ange kātoa, kātoa ko eni kuo tau ʻosi laveʻi e anga e tuʻu ʻa e talanoa, ko e toko tolu pē ne moʻui. Ko e hā e fakakaukau ʻoku ʻomai kiate au? ʻIkai ʻapē kuo ʻosi mahino kia ʻEpalahame ʻa e finangalo ia ʻo e ʻOtua mo ʻene fakaʻamu ke moʻui. Ka ko hono moʻoni, ko e ʻoku ʻikai ke maʻu he toko 10, kapau te u feinga ke u tali pē ʻo fakatatau ki hoʻo fehuʻi. Ka holo hifo ki he toko nima. Naʻe ko eni naʻe ʻikai ke maʻu e toko nima, ko e toko tolu pē ne nau moʻui. Pea ʻoku ou tui ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua, ʻe ngata pē kiate kinautolu ʻoku tukulolo ʻenau moʻui ki he finangalo ʻo e ʻOtua pe ʻoku nau tali ʻa e ui ʻa e ʻOtua kiate kinautolu, ko nautolu pē ʻe moʻui. Pea ʻoku ou tui ko e fakakaukau ko ē ʻoku fakamāʻopoʻopo ʻaki e fakakaukau ʻo e ʻaho ko eni. Ke tau ngāue kotoa pē ʻi hono tala e pōpoaki pea mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, kae fakafalala pē ia ʻiate kinautolu te nau tali ke nau muimui, mo talangofua, mo tukulolo ki he finangalo ʻo e ʻOtua, ko kinautolu pē ia ʻe moʻui. Hangē pē ko e talanoa ko ē ʻa Sīsū, naʻa ne tala ki heʻene kau ākonga. ʻA ia ko ʻetau fakamisinale ʻoku hangē ko e fakakaukau ko eni naʻe tala ko ē he tohi ko ē ʻa Luke. Mou ō ki māmani ʻo tala ʻa e pōpoaki, ka ko ia pē, ka ko ia pē ʻe tui, ʻe moʻui. Pea ʻoku ou tui ko e fakakaukau ia ko ē ʻoku ʻomi ko ē kiate kitautolu ko e hā. Neongo e ʻū ʻotu mataʻifika ʻoku tau talanoa ki ai, kae ngata pē ʻiate kinautolu ʻe tui mo falala, mo tukulolo ki he finangalo ʻo e ʻOtua, ko kinautolu pē ia ʻe moʻui. Pea ʻoku ou tui ko e misiona ngāue foki ia ʻa e ʻOtua ke fakamoʻui ʻa haʻa tangata. Ka ʻe fakafalala pē ʻiate kinautolu te nau tukulolo kakato ki he finangalo ʻo e ʻOtua, ko kinautolu pē ia te nau aʻusia e tāpuaki ʻo e moʻui, ko e talaʻofa ʻa e ʻOtua kiate kinautolu ʻoku ʻi he māmani ko eni mo kitautolu e faʻahinga ʻo e tangata. ʻOku ou tui ko e fakakaukau pē ia ʻoku ou fie tānaki atu ki he fehuʻi ʻo e ʻaho ko eni, ʻe Faifekau, pea pehē foki ki he ʻEletā, pea pehē ki he kau fanongo. ʻOku ou tui ko e aofangatuku e fakakaukau ia ʻo e lēsoni mo ʻetau ngāue fakamisinale ʻoku fai. Ko e ngata pē ʻiate kinautolu te nau tukulolo kakato ki he finangalo ʻo e ʻOtua, ko kinautolu pē te nau aʻusia ʻo e tāpuaki ʻo e moʻui kuo talaʻofa ʻe he ʻOtua. Mālō ʻaupito. Fakamālō lahi atu. Tau aʻu mai foki eni ki hono ngataʻanga pea ʻoku ou tuku atu pē ki he faifekau ke ne ʻomi muʻa ha kiʻi fakamāʻopoʻopo ʻo ʻene ʻo ʻene vakai ki he lēsoni ʻo e uike ni, pea hili pē ia, hoko mai ai pē ʻEletā ha fakamāʻopoʻopo ʻo sio ki heʻetau lēsoni ʻo e uike ni, pea ke fakahoko mai ai pē ha lotu tuku ʻo e haʻofanga ʻo e efiafi ni. Mālō. Mālō ʻaupito. ʻOku ou tui ko e kiʻi meʻa pē ia ʻoku ou fie hanga ʻo toe fakamāʻopoʻopo pe ko e fakamanatu kiate kitautolu. ʻUluaki pē, talitali kakai lelei. Ua pē, ʻofa. Tolu pē, tau lotu hūfia. Pea kapau ko e hā e meʻa kitautolu ke tau tukulolo, mahalo ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ke liʻaki e fale ʻo e Tamai pe liʻaki ho fonua mo e kakai. Ka mahalo ko e hā e faʻahinga meʻa ʻoku toe ofi ange, mahalo pē ʻoku fiemaʻu ke liʻaki hoku kita. Ko e fakahoʻata ia ʻa e tukulolo kakato ki he finangalo ʻo e ʻOtua. Mālō ʻaupito. Mālō. Tou fie fakamāʻopoʻopo ʻaki pē au e fakakaukau ko eni, ʻEletā, pea mo e Faifekau. Tuku pē muʻa ke u toe kiʻi lau atu ʻetau veesi lauloto. ʻOku ou tuku ʻa e fekau foʻou kiate kimoutolu, koeʻuhi ke mou feʻofaʻaki kiate kimoutolu. Pea hangē ko ʻeku ʻofa kiate kimoutolu, ke mou feʻofaʻaki kiate kimoutolu. ʻI he meʻa ni ʻe ʻilo ai kakai kotoa pē ko ʻeku kau ākonga kimoutolu, ʻo kapau te mou feʻofaʻaki kiate kimoutolu. Kiate au ʻoku tohuʻi mai heʻetau veesi lauloto ʻa kitautolu ko eni e loto fale ʻo e tui. Ke fakamanatu kiate kitautolu hotau fatongia ki he misiona ngāue ʻa e ʻOtua. Ka ʻoku fiemaʻu lahi kitautolu ia ke tau ʻuluaki kamata ʻia tautolu. Taimi lahi ʻoku tau hanga atu ki he kaungāʻapi, ʻe anga fēfē ʻetau fakahā ʻa e ʻofa ki he kakai ʻoku mamaʻo, ka ʻikai ke lava ke tau fakahā ʻa e ʻofa ʻi hotau ngaahi loto fale, tau ngaahi siasi, pea mo e loto fale ʻo e fāmili ʻo e ʻEiki. Pea ʻoku ou tui ko e fakamanatu e misiona ngāue ko eni kiate au, tuku pē muʻa ke fakamamafa ke fakakaukau mo fakamāʻopoʻopo. Kimuʻa ke aʻu atu e misiona ʻa e ʻOtua ki hotau ngaahi ʻātakai, tuku muʻa ke tau ʻahiʻahi, ke tau kamata, ke tau fehūfiaʻaki ʻiate kitautolu. He taimi lahi ʻoku tau faʻa leaʻaki e kupuʻi lea ko eni ʻi heʻetau nofo he siasi. Ko ʻetau nofo he siasi, ko ʻetau kaungā teuteu pē. Pea ko e kaungā teuteu ko ia ke ʻomi hono ʻuhinga ke mālohi ange. Ko ʻetau felotuaʻaki, mo tau fehūfekinaʻaki, mo fefakaʻaiʻaiʻaki kitautolu. Kae lava ke tau fakahā atu ʻa e misiona ngāue, pe ko e founga talitali ʻa e ʻOtua ki siʻa niʻihi kehe. Ka te tau ʻuluaki kamata ia ʻi hotau ngaahi loto fale, fai atu ki he loto fale ʻo e siasi, pea pehē foki ki he fāmili ʻo e ʻOtua fakalūkufua. Ko e fakakaukau pē ia ʻoku ou fakaʻamu ʻe lava ke fakamāʻopoʻopo ʻaki e fakakaukau ʻo e ʻaho. Mālō. Kae tuku pē muʻa ke tau fakaʻosi. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai ʻofa lahi ʻa e ʻAfiona. Tuku ā ke tau feʻao mo koe, pea ke fakakakato ʻa e folofola kuo mau pōtalanoa ki ai. Ke ʻoua muʻa naʻa ngata heʻemau fanongo pē ki ai, ʻEiki. Pea ke fakaʻaonga e folofola ko ia ki heʻemau moʻui, ke mau moʻui ʻaki. Taki ā koe pea ke fai tāpuekina kimautolu pehē ki he kau fanongo hono kotoa. Mau kole kotoa eni ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 Mālō. ʻOatu e fakamālō Faifekau pea pehē ki he ʻEletā e toʻo fatongia kuo tau fakahoko he efiafi ni. Pea fakatauange pē ko e ako he efiafi ni ke hoko ia ko ha tāpuaki fakatouʻosi kiate kimautolu pea kiate kimoutolu foki ʻoku mou lava mai mo fanongo mai ki he ako he efiafi ni. Mālō ʻaupito. Mou meʻa.